भैया हमारे बाल बच्चों को कौन देखेगा? आणि आमच्या पोटात कोण घालतलो? घरात राजकारण करतात तिथलेच पुरं. तुम्ही चित्ता ते सारखे नी. किताब तर दादल्यानी घरची कामं केली जाल्यार अजून कमी पडत असले. अरे बाईने मनात आणलं तर ती सगळं काही करू शकते. फक्त तिका आपली ताकद वळखपाची गरज लागची पडता. आणि स्वतःचेर विश्वास दवरप गरजेचे असता. तो कसो ते पळयात तर. आई भवानी या सृष्टीला तूच जन्म दिला. आई भवानी या सृष्टीला तूच जन्म दिला. अगाध महिमा तुझी माऊली तारी संसाराला. अगाध महिमा तुझी माऊली तारी संसाराला. नारी प्रेम करी घरावरी जागविते रात्र सारी. नारी प्रेम करी घरावरी जागविते रात्र सारी. नारी शक्ती समजून घे. शक्ती समजून घे ग नारी. शक्ती समजून घे. शक्ती समजून घे ग नारी. शक्ती समजून घे. शक्ती समजून घे ग नारी. शक्ती समजून घे. ना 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 ना. ना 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 ना. अगो काय मेले हो तू? असलो बाई संसार करता कोण जाणा. आम्ही काय संसार करू ना. अगो बाय माझो ताळो सुकलो. अगो चायेचो घोट तरी दी. आट्टा आट्टा. मम्मी मम्मी माका हे कळना. दाखयता दाखयता. अगो अगो माझी फाईल खंय गेली? इतलं काम पेंडिंग उरला. बेगीन हाड बाय फाईल. दिता दिता. घ्या. आज की ताजा खबर. आज की ताजा खबर. आज की ताजा खबर. येत्या पंचायत निवडणुकांसाठी वॉर्ड क्रमांक 2 महिलांसाठी राखीव ठेवण्यात आलेला आहे. बाई बाई आता कशा हाताले रे? कसे म्हणजे सारखे जातले? आमचं वॉर्ड बाहेर जाती रिझर्व दवर लागे मरे. तू कसं राहतलो इलेक्शना? सिंपल. माझ्या जाग्यार माझी बाहेर रावतली. तुझी बाय झालं तर सत्यानाश. अरे बाबा संसार कोण करतलो? आणि आमका मॅक्स कोण दाखवतलो? ना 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 ना. माझ्याकडे जाऊचे ना. आमका कोणी सांगते पॉलिटिक्स बिलिटिक्स. आम्ही फक्त घर सांभाळपाचे आणि भुरग्यांक पळोवपाचे इतलेच. अगो तू यांचे किती ऐकताय? हांव असा हांव सगळी कामां पळोवन घेतलो. तुवें फक्त सायन मारपाची. धूम मची है. धूम मची है. धूम मची है. धूम. इलेक्शन की धूम मची है. धूम. जब तक सूरज चांद रहेगा देवी जी का नाम रहेगा. जब तक सूरज चांद रहेगा देवी जी का नाम रहेगा. जिंदाबाद जिंदाबाद देवी जी जिंदाबाद. जिंदाबाद जिंदाबाद देवी जी जिंदाबाद. तिने आमचं किती सांगलेले गावचे तळे वाचले तरी म्हणून आणि हाऊसिंग कॉम्प्लेक्स जावची ना म्हणून. सगळी फकाणा ती तिच्या घरासारखीच. आता ते हाऊसिंग कॉम्प्लेक्सचे काम सुरू झाला. अरे ती पण तसे कसे करू शकता? तिने आमका शब्द दिला की ती तळे वाचयतली म्हणून. आणि म्हणून आम्ही तिका निवडून हाडला नी. आम्ही तिका तसे करपाक दिवचीच ना. चला आम्ही तिका जा विचारूया. तुम्ही कितलोय बोळा केलो म्हूण काय जावचे ना. तुमचे काम असले मत दिवपाचे ते झाले. आता म्हजे काम सुरू. तू ओगी ना. तुका मध्ये उलोवपाची गरज ना. आम्ही तिच्याकडे जाप मागपा काढल्या. आम्ही तिका मत दिले. तिका निवडून आणलेले. आम्ही तिकाच प्रश्न विचारतली. तू आमचा असा विश्वासघात कसो करू शकता? तुका उलोचे पडटले. गावच्या खातीर झगडचे पडटले. झगडचे पडटले. झगडचे पडटले. हे अगो पळया. तू मध्ये कित्याक उलयता? तू ह्या भानगडीत पडनाका सांगता. हेंका हांव कोण घेतलो. तू चल पळय भितर. हाव नी. तुम्ही बसा भितर. इतले दीस हांवें तुम्ही सांगले तशें केले. पूण आनीक ना. म्हाका दिसताले राजकारण म्हजेकडे जमचे ना. पूण ना. म्हाका निवडून हाडपी ह्या लोकांनी ते दाखोवन दिला की आमी करूंक शकता म्हणून. आणि पयलेच फावट कोणे तरी म्हजेर विश्वास दवरला. आणि तो विश्वास हांव कशेंच तुटपाक दिवचे ना. माझ्या मोगाळ भावानी भयणीनो, हांव तुमका उत्तर दिता की गावच्या तळ्यात कोणूच हात लावचो ना.
वळखली तशी सगळ्या बायलेन आपली भितुली शक्ती वळखप खूप गरजेचे आसा. आमच्या संविधानात बायलेक तशे दादल्याक समान अधिकार दिल्यात. लोकशाहीत लोकांची प्रतिनिधी म्हणून काम करपी बायल मनशाची भूमिका खूप महत्वाची आसा आणि हे आमी विसरूंक जायना. आयज गरज आसा तो लोकांनी बायलेचेर विश्वास दवरपाची. आयज गरज आसा बायलांक आपल्यातल्या नेतृत्व गुणांक वळखपाची. जी बायल घर सांभाळू शकता ती देश कित्याक सांभाळू शकना? कित्याक सांभाळू शकना? कित्याक सांभाळू शकना? म्हणून म्हणता आई भवानी या सृष्टीला तूच जन्म दिला. आई भवानी या सृष्टीला तूच जन्म दिला. अगाध महिमा तुझी माऊली तारी संसाराला. अगाध महिमा तुझी माऊली तारी संसाराला. नारी प्रेम करी घरावरी जागविते रात्र सारी. नारी प्रेम करी घरावरी जागविते रात्र सारी. नारी शक्ती समजून घे. शक्ती समजून घे ग नारी. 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 शक्ती समजून घे. India is a democratic country and our system is parliamentary democracy. Right from the village panchayat level, Jilla panchayat level, municipality level, Vidhan Sabha level, parliamentary level, election takes place in which we, the Indians, must go and vote. It has been said that 15% of our country's population is rich and 85% is poor. Actually speaking, we people who are 85% are the real voters and we have to go to vote. But unfortunately, the 15% who are rich are indirectly controlling our Indian parliamentary democracy. It is at this time, each and everybody, सगळे जे आमी आम आदमी म्हणटात पळय, all Aam Admi people, which consist of 85%, must go and vote. Moment you are 18 years and above, it is your duty to get yourself registered as a voter. And it is a fundamental right that you must go and vote a person of your choice without taking any bribery, without getting involved in any corruption. Because the future of our country is in your hand. It is not that you just go to vote for once in a time and sit at home for next 5 years. Generally it is said, Matadar ha Raja. Matadar ha Raja not only for one day, Matadar ha Raja for 5 years. He has got tremendous powers in his hand to decide the future of our country. And we must make use of this power. It is not a simple vote that you are voting. Your voting can make a difference. Imagine a people from Delhi has brought a tremendous change in Delhi, and this is possible only because of a simple reason that people have realized the importance of their voting power. That is why I always say nothing is impossible if you do it yourself, because the word impossible itself says I am possible. That is the word impossible. So you must go and vote, and your vote can make a difference. On this 25th January, which is the National Voters Day, I request all the people who are 18 above in age, whose names are not registered in the voting list, must register their name and also check frequently so that your vote is not deleted. Your name is not deleted from the roll because of computer system, lot of malpractice system, your name from the voters list can also be deleted. So you as an individual, you as an educated person should see that your name is existing there on the register, and you must use this the fundamental right. You must, on this election day, you must not go on a picnic, you must not go to enjoy yourself. First go to vote and show the power of the vote. Only when you know the power of the vote, only at that time you can bring the change. Otherwise, you cannot be found sitting in the office,
You cannot be found sitting in the house and passing remark on the corruption, on dirty politics. You have to vote, and this is the only fundamental right that everybody is having. A common man, Aam Aadmi, he has this power and he can do the changes without accepting any bribery. I thank the Prudent media especially for organizing this program, creating awareness among the youth. I'm the new voter. I like to vote for the corruption free, and I want to be Goa to corrupt free. You are going to tell others also. Yeah, I like to tell others to vote for the corruption free Goa. Again, something you are asking, right? Like against corruption and all, then a person who will actually help us building up, developing the state, that person we should actually vote. I'll be telling my friends to vote for the candidate, appropriate candidate. I'm a new voter and I would like to tell my friends to vote for the corruption of Goa. And I'm a new voter. I will just tell my friends that vote for corruption free. Since I received this card, it's my immense pleasure to vote for the right person and hope for the best to happen in the country. And it's my duty to choose for the right for the country and for the people's benefit.